محمد، يا رسول الله، محمد، يا حبيب الله، محمد، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله، محمد، يا رسول الله، محمد، يا حبيب الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, маршал да шуга. Эфире я Даьла Элчана, صلى الله عليه وسلم, вахарах лаьца программа. Вай хьалха программаш дийцар санна, вай Даьла Элчанах дувцар хьадувцаш, цун вахарах лаьца наькъаш хьабелгалдеш, вай студе дакъа лоацаш ва-кх вай массанена вовзаш вола МагӀалбика университета хьехархо Ваделов Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Ӏабдул-Мажид, маршал да хьога. Даьла раьза хилва хьона, иштта Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, наькъаш хьадувцара, цун суннатаца мел долаш дола хӀама хьабелгалде хьо гӀерташ хилара. Дала мукъалехь, вай хьалха передачаш вайна иштта пайда боалаш санна, наха цо дог гӀозйолаш санна, дӀахо укх хӀаман тӀа пайда болаш санна хет сона. АллахӀа ший кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа хьона йоккха мукъа хургйолаш къоабал сагӀа хилда тха, Дала беркат долда хьа вар. ТӀаккха, Ӏабдул-Мажид, дӀаяхача передаче вай хьоадаьдар Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, Абу ТӀалиба кхевар, иштта цун даь-вежараш зӀамсаг волча хана, из кхувш вола бер долча хана, царна из бувцаш хиннар, царна из хьамсара хиннарг. ТӀаккха иштта юха из дӀахо цун даь-вежараш хьакъехьа, цу хьакъехьа йистхургволаш дий, иштта хьадош долаш, хьадош вай из дӀахо къамаьл. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Вай ма аллара, из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Абу ТӀалиба дезалех дӀакхийтта, Абу ТӀалиба доал деш хьакхийнав из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна. 12 шу кхаьчача хана Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Абу ТӀалиб Шаме базара ваха аьнна кийчвелар йоах. ТӀаккха Маккан ахӀлой Ӏадат хиннад из, вай хьоахадир-кх из, ахкан замангахьа Шаме базара ухаш хиннаб уж. Ӏан замангахьа Шаме шийла ма хиннай, тӀаккха укх Макке, Мадинате, укх Хьиджаз мехка бахаш бола Ӏарбашта шийлал атта лоаллаш хиннаяц, из бахьан долаш Ӏан замангахьа Ямане базара ухаш хиннаб уж. Из ши базар я уж, цу ши базара ши никъ ба уж, ХӀашим ва Ӏабдуллар. Из ши базара ши никъ ба уж, Дала Къуръан чу хьоахабаьр. ТӀаккха Абу ТӀалиб базара ваха аьнна кийчвенначул тӀехьагӀа Даьла Элчанна, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀа хала хилар йоах ше воацаш из вахар а, из шийх къастар а. ТӀаккха Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, из новкъа хинналга, из ӀотӀакъаьлга хайначул тӀехьагӀа Абу ТӀалиба ший воӀ ца вугача метташка, ший воӀ вугаргвоацача метташка вуга аьнна кийчваь, шийца араваьккхар цо из. Наькъа болхаш, Ӏо Шаме Бусра яхача метташка уж кхаьчачул тӀехьагӀа, цига тӀавенав царна из Бахьира. Хьа дешаш юкъе эх со, Шам аьлар эрсий меттала фу страна я из? Шам боккха мохк ма бий вай из, Сири мохк аьле оал вай цох. Цу замангахь Сири, Палестин, Иордан, еррига цу моттигех Шами аьле оалаш хиннад цох. ХӀанз тахан дукхагӀа Сири яхаш йола моттиг я цох оал из. Цу Шам мехка базара уж болхаш Бусра яхача метташка кхаьчача, цига тӀавенав царна из Бахьира яхаш цӀи йолаш, эрмалой цхьоала дехка волаш вола саг. Эрсий меттала аьлча, монарх ва-кх из. Ераш Ӏо Хьарамера боагӀаш ба, цу Хьараме бахаш болча наха юкъе ва, ба аьнна хезачул тӀехьагӀа, шийна сагота дола хаттар хатта аьнна тӀавенав из ахарна. ТӀа а вена, укх Абу ТӀалибарга ахарга хаттар даь, иштта шо долчохь, из Хьарам йолчохь, иштта Тихамат лоамаш долчохь, тӀехьарча замангахь вайта везаш цхьа пайхамар ва аьнна доагӀа тха жайнашкахь. Из пайхамар гучавала везаш йола зама, из пайхамар дунен чу вала везаш йола зама гаргара тай, шугахь валла къамаьл дий, из пайхамар араваьнна, из пайхамар гучаваьнна хӀама дий аьнна, аьннад цо. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ахарна юкъе ма вий, 12 шу даьнна кӀаьнк волаш. Тхона ховш, тха са кхувш, тхона хезачох цхьаккха пайхамар тха цига гучаваьнна хӀама дац аьнна, аьннад цар. ТӀаккха цига царца цхьана вагӀаш, Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, бӀарг тӀаэттар цунна йоах. 12 шу даьнна пайхамара, Даьла салам хилда цунна, бӀарг тӀаэттар цунна, Даьла Элча зийр цо, зем баьккхар цо, цунна Ӏохаар, цунна хьагӀаттар, цунна йистхилар, масса долаш дола хӀаман цо зем баьккхачул тӀехьагӀа, Акхар жайнашкахьа из тӀехьара воагӀаргва яхаш пайхамара куцаш тара дар цун, масса долаш дола куцаш. Хьавел кӀаьнк, аьнна, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дӀаюстар а ваьккха. Шоай Лати, Ӏузза яхаш долча шоай даьлий духьа бакъдар алахь сога, аьнна, аьлар цо. Цига аьлар йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Лати, Ӏузза яхаш дола жӀаргаш бахьан долаш сога хӀама ма дехалахь, сога хӀама ма хатталахь. Аз Даьлах дув буъ хьона, царел гоама сона хӀама дац хьона, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха цу Бахьирас царех тийшаш, цу Лати, Ӏузза яхача жӀаргех тийша-тийша ма аьннад цо из. Бахьира-м цаӀ волча Даьлах тийшаш хиннав. Бакъдолча дина тӀа хиннав Бахьира, хӀанз укх сахьате. Кегабеннараш а, дин кегадаьраш а Ӏарбий хиннаб. ДукхагӀбола Ӏарбий. ХӀаьта царна юкъе хиннаб, тхьовра ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, кхайкадаь долаш дола дина тӀа бисараш. Даьлаца ширкал ца деш. Даьлаца ширкал ца деш, тхьовра ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, кхайкадеш дина тӀа бисараш, из Даьла цаӀ веш долаш дола дин леладаьраш хиннаб, царна юкъе хьунафааш аьле оал царех. Царех хиннаб йоах боккхий мухьаккъикъинаш, боккхийча Ӏалимнаха, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, берригаш дай, берригаш ноаной. ХӀана аьлча, Даьла Элчано ма аьннадий, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цӀена болаш болча дай бовкъамегӀара, цӀена болча наьна кийрамашкара хьаваьннав со. ТӀаккха цӀена аьнна цо аьлча, эггара цӀенагӀбараш аьнна цо аларца, белгалдоал вайна уж бусалба хинна хилар. ХӀана аьлча, уж бусалба хинна ца хилча, цӀенбараш аргдацар пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ХӀана аьлча, Дала Къуръан чу йоах: «إنما المشركون نجس». Даьлаца ширкал деш, Даьлаца новкъостий бетташ бараш нажас да из, бӀеха хӀама да из, йоах Дала. Даьлаца новкъост беттараш бӀеха хӀамаш я, йоах Дала Къуръан чу. ТӀаккха нагахьа санна Даьлаца новкъостий битта уж цун дай, цун ноаной хилча, акхарех Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цӀена бола дай, цӀена бола ноаной аьнна аргдацар. ТӀаккха иштта, Даьла цаӀ веш, ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, кхайкадеш дина тӀа волаш кхелхав, Зайд ибн Ӏамр ибн Нуфайл яхаш хиннав. Бану Ӏадий яхача тайпан, Хаттаба Ӏумара, Даьла раьза хилва, тайпан волаш, цу Ӏумара даь-воша волаш. СаӀид ибн Зайд яхаш, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, кхоачара хиннача, хьамсара хиннача асхьабегӀар ва-кх СаӀид ибн Зайд. Цун да Зайд ва из. Зайд а ширкал деш хиннавац. Цу Зайдо лаббайк ешача хана, цар лаббайка юкъе ширкал доаладеш хиннад: «لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إلا شريكا هو لك تملكه وما ملك», яхаш, цар ширкал деш хиннад лаббайкагахь. Даьлаца жӀаргаш новкъостий детташ хиннад, а цо Даьла цаӀ веш лаббайк ешаш хиннай. «لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك», яхаш, вай ешача тайпара Даьла цаӀ веш лаббайк ешаш хиннай цо. ТӀаккха бакъдола дин тахка аьнна, араваьнна Ӏо Шам мехка из вахачул тӀехьагӀа цига, кхыча динехь бола, ахӀлул-китаб аьле оал-кх вай царех, эрмалой динехь волаш цхьан молла тӀакхаьча хиннав из. Цунга хаьтта хиннад цо: «ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дин лаха араваьннав со, цун никъ лаха араваьннав со». Цо аьнна хиннад цунга: «ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, кхайкабаь болаш бола никъ, дин хьона укхаза корадоагӀаргдац. Из дин, цу дина тӀа волаш хьона наггахьа саг мара коравоагӀаргвац, из шугахь хила беза. Хьа деза хьона хьай хьавенача мехка юха цӀагӀо, шо долча моттигашка Дала вайтаргвола тӀехьара пайхамар ва хьона, ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, кхайкадаь долаш дола миллатаца воагӀаргва хьона из», аьнна, цо кхаъ баьккха, цигара цӀавоагӀаш, наькъа никъ тедаш болча наха, разбойникаш аьле оал-кх вай цар, цар кӀийле а яь, цар цунгара рузкъа дӀа а доаккхаш, цар вийнав из. Цар лазаваь, ший леш уллача хана, сигаленашка бӀаргаш хьаллакха, цига дуӀа даьд цо: «اللهم إن كنت حرمتني هذا الخير فلا تحرمه ابني سعيدا», аьнна цо. ХӀай везан Даьла, ер доккха дика сох Ӏа хьегадаь дале а, доккха дика яхар фуд? Из Даьла Элча вайта, Даьла салам хилда цунна, цунна тӀехьа ваьнна, цунца иман дилла, цунна новкъостал дар, цунна оагӀув хьаллацар да-кх из, цунна тӀехьа варзар. СогӀара Ӏа ер дика хьегадаь дале а, согӀара Ӏа ер дика хоададаь дале а, са воӀ СаӀидах хоада ма делахь ер дика, аьнна цо. Дала цун дуӀайна жоп а денна, из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дин кхайкаде волавенначул тӀехьагӀа эггара хьалха иман диллачарна юкъе хиннав цун воӀ СаӀид ибн Зайд. Хаттаба Ӏумара йишийга найц хиннав из. ТӀаккха цу СаӀид ибн Зайда оалаш хиннад Къурайш тайпанга: «ХӀай Къурайш тайпа, харцахьа ду оаш леладер, шоай кулгашца хьадеш долча жӀаргашта Ӏибадат ду оаш, ер дац шоана Даьла раьза веш долаш дола дин. ТӀехьара заманга ва везаш пайхамар ва шоана, цо белгалдергда шоана бакъ долаш дола дин. Из валалехь нагахьа санна со дӀакхалхе, из валалехь со дӀакхалхе, Шин заманга из воагӀа а воагӀе, Зайда салам-моаршал дайтар хьога, аьле, согара салам-моаршал лелаш цунга, аьле, оал шоана цо. Иштта Даьла цаӀ веш дӀакхалхав из. ТӀаккха Даьла Элчано цунна аьннад, صلى الله عليه وسلم: «يبعث زيد أمة وحده», аьннад цо. Зайд цхьа уммат долаш, ший къаьстта уммат долаш, Дала кхоана къематдийнахьа махьшаре воалларгва, аьннад Элчано, Даьла салам. Иштта цу тайпара болаш бола, Даьла цаӀ веш бола хьунафаъ уж хиннаб. ТӀаккха дукхагӀбараш жӀаргашта Ӏибадат деш хилара, аьннад из цу Бахьирас, шоай Лати, Ӏуззаи жӀаргий духьа, бакъдар алахь сога, аьнна, аьлар цига пайхамаро, Даьла салам, Лати, Ӏуззаи духьа сога хӀама ма дехалахь, царел гоамагӀа сона хӀама дац хьона, аьннад цо. ТӀаккха воккхагӀа волаш вола Даьла АллахӀ лоархӀаш хилар дагадеха, АллахӀа духьа бакъдар аргдий Ӏа, аьнначул тӀехьагӀа, АллахӀа духьа бакъдар аргда аз хьога, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха аьннад цо, дегӀа тӀа иштта тамашийна, валла белгало йий хьа, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, سبحان الله, йий, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший дегӀа тӀа барзкъа дӀаайдаьчул тӀехьагӀа, цун пхьандарашта юкъе латташ خاتم النبوة, пайхамаралан мухӀар бӀаргадайнад цунна. Цига Абу ТӀалиба тӀавенав-кх из пайхамар волаш, Даьла салам хилда цунна. Абу ТӀалиб, фу хул хьа ер, аьннад. Абу ТӀалиба са воӀ ва ер, аьннад. ХӀана аьлча, ший воӀал шийна из бе воацам дер. Ший воӀал шийна из кхоачара волаш, са воӀ ва ер, аьнна. Ер хьа воӀ хила йиш яц. Укхун да дийна хила йиш яц. Сона дайнар бакъ дале. Нийса яхар, укхун да ер наьна кийрахь волчун кхалхав, са веший воӀ ва ер, аз сайна дукха везар, сай воӀ оал укхунна аьлча. Е хьай веший воӀ кхы дӀахо дӀа ма воалавелахь ер. Е хьай веший воӀ цӀавигалахь. Е хьай веший воӀ лоравелахь, къаьстта жугтех лоравелахь, аз Даьлах дув буъ хьона. Сона тахан белгалдаьннар царна укхунгахь белгалдоале, цар зе ца деш вутаргма вац хьона ер, аьнна, цу Бахьирас из къамаьл даь, Абу ТӀалиба кхы дӀахо дӀа ца вугаш, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьацӀавайтар, йоах. 12 шу даьнна ха хиннай из. Цул тӀехьагӀа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, кӀезига ший базар йиъ, ший ваха а ва а, низ кхаччал боарам ший хьакхийначул тӀехьагӀа, ший хьавоаккханчул тӀехьагӀа, таро йолаш болча наьха базар ийций, Шаме ваха а вахий, из базар йий, цига пайда баьккхе цӀа а вей, тешаме цар пайда дӀа а бале, цох шийна доагӀаш дола цогӀа рузкъа хьа а ийций, цу тайпара шийна напагӀа Ӏалашдеш хиннад цо. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, тешаме хилара, из бакълувш хилара, цо тийша болх беш ца хилара, масса болаш бола нах сутара хиннаб-кх. Цунга шоай базар дӀаелла а, цунца царна гӀулакх леладе а, цунца царна болх лелабе а. Ас-Саиб ибн Аби Саиб яхаш хиннав цунца царна базар яргахьа, цунца царна доакъашхо, цун новкъост. Эггара тӀехьа Хадижа бинт Хувайлид яхаш, шоллагӀа шера кхаьча, Къурайш тайпан юкъе йоккха аьла хиннай, чӀоагӀа йоккха таро а йолаш. Цунна хезад-кх Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, иштта болх бу аьнна. Е Хадижа тешаме саг лехаш хиннай ер. Ший базарца дӀааравалийта. ХӀана аьлча, кхалсаг хилара, кхалсага тийша белхаш ма леладой. Кхалсага кхетам, хьаькъал, низ чӀоагӀа ца хилара, маӀа саго аьттув баьннача хана тийша болх ма бой. Цудухьа тешаме саг мала вохийтаргвар хьо аьнначул тӀехьагӀа, Мухьаммадал тешаме кхы цхьаккха вац хьона аьнначул тӀехьагӀа, пайхамар тӀа а вийха, صلى الله عليه وسلم, пайхамар цу хана 25 шера кхаьча хиннав, иштта хьо базара ух аьнна хезадар сона. Нагахьа санна Ӏа ваха базар йоде, Ӏа сона болх боде, аз кхыча наха лучул шозза дукхагӀа мах лургбар хьона. Аз хьона новкъостала сай лай дӀавайтаргвар хьона, аьнна, Майсара яхаш вола ший лай уллув а ваьккха, базара бахийтаб цо. Цига наькъа болхаш, цӀабоагӀаш цу Майсарата пайхамаргара, صلى الله عليه وسلم, тамашийна белгалонаш бӀаргаяйнай. Малхо нах готта бича, Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, Ӏи деш малейкаш гуш хиннад цунна, тӀаккха мух хьакхачул тӀехьагӀа мухо зе ца деш. Иштта кхыйола тамашийна дукха белгалонаш бӀаргаяйнай цунна. ТӀаккха цул совгӀа оамалца, гӀулакхаца из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дукха веза хиннав цунна, боккха пайда баьккхаб цар. Боккха пайда баьккха, цӀа а баьхка, Хадижата хьалха шоай баьккха болча пайда Ӏобиллаб цо. ТӀаккха Хадижата ший аьннача тайпара из мах дӀа а бенна дӀавахийтав из. Майсарата цу наькъагахьа шийна цу Даьла Элчангара, Даьла салам хилда цунна, бӀарга мел лайна йолаш йола, тамашийна йолаш йола белгалонаш йийцай цу Хадижатага. ТӀаккха, Ӏабдул-Мажид, тӀаккха Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, 25 шу даьлча аьлар, тӀаккха цу хана 25 шу наьха хиннав аьнна. Из ха хиннадий цо саг йоалаяр? Керта цо йоалаяр фусам-нана, цу хьакъехьа белгалдий вайна из? ДӀахо хӀанз вай ма аллара, Хадижата из боккха шийна хинна болаш бола пайда бӀаргабайначул тӀехьагӀа, из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, беркате хилар, ТӀаккха шийна цунгара бӀаргадайна долаш дола тамашийна хоза гӀулакхаш а, Майсарата шийга хьаийца йолаш йола белгалонаш а, шийна хайначул тӀехьагӀа Хадижата дукха веза валар, йоах Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна. Хадижата дукха веза веннав из, Ӏадатагахь маӀа сага кхалсаг дукха езале, маӀа саго кхалсага зоахалол дохьийт-кх. Хадижата эхь хийтанзар Даьла Элчанга, Даьла салам хилда цунна, ше дӀайига, ше дӀайугаргьярий Ӏа аьнна, ала аьнна, саг вайта эхь хийтанзар цу Хадижата. ХӀана аьлча, Хадижата, хӀанз цу сахьате латтача сагота уйла хиннай из. Хадижат таро йолаш хиннай чӀоагӀа, хоза саг хиннай чӀоагӀа, сий долаш саг хиннай. Цунга хьежжа, зоахалолаш дукха тӀалатташ хиннад Хадижат. Дукха зоахалолаш тӀалатташ хиннад, Хадижата ма хеттаре зоахалол хиннадац хӀанз укх сахьате цунна тӀадена. Цул совгӀа дукхагӀа зоахалолаш хьедеш бараш, дукхагӀа тарона тӀагӀолла зоахалолаш хьедеш хиннаб. А укх метташка тешаме а волаш, беркате а волаш, тамашийна волаш Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ше дӀайигарг, ше дӀаюгаргйолаш хилар, шийна зоахалол хьадарг, дукха хӀама дӀалургдолаш хиннай из. ТӀаккха Даьла Элчанга, Даьла салам хилда цунна, цо шийна из дукха веза венна хилар гучадоаккхаш, ше дӀайигаялар аьнна, цо хабар дахьийтачул тӀехьагӀа цига Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший даь-вежарий орцах а баьха, ваха даь-вешийгара йийха а йийха, из Хадижат маьре хьайоалаяьй цо. А из Хадижат Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, нанна когаметта а, фусам-наьна когаметта а, йишийна-вешийна когаметта а, новкъоста когаметта а, массайтта йолаш йола из оагӀув хьаллаьца цу Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, боккха оагӀув болаш лаьттай из цунга вахьи далехь а, цунга вахьи деначул тӀехьагӀа а. Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа тешаме а йолаш, чӀоагӀа мутӀахьа а йолаш, чӀоагӀа беркате а йолаш цун фусам-нана хиннай из. Цудухьа, тӀехьагӀа Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, из Хадижат дӀаяьнначул тӀехьагӀа дукха Хадижат хестадеш хиннай. Ӏайшата из новкъа хулаш хиннад, хӀана аьлча Хадижат дӀаяьлча, шозлагӀа Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, эггара дукха езаш яр Ӏайша ма хиннай. Ма дукха ювц Ӏа из, йоккха саг, Дала цул дикагӀъяр хӀама еннай хьона, аьнна, аьлча, цига аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «Даьра яц, Дала цул дикагӀъяр сона енна ма еннаяц. آمنت بي حين كفر بي الناس, соца иман диллар цо, наха соца керастал даьча хана. وصدقتني حين كذبني الناس, со бакъвир цо, наха со харцваьча хана. وواستني بمالها حين حرمني الناس, наха шоай рузкъа согара хоададаьча хана ший рузкъаца сона шортто йир цо. ورزقني الله منها أولادا حين حرمني أولاد سائر النساء, Дала цунга гӀолла дезал баьхаб сона дунен чухь, кхыбола исташка гӀолла дезал ца а луш, Дала согара дезал хоадабаьча хана». Иштта йолаш йола из Хадижа дукха ца езача, дукха ца езача, ялац сона, хьан езацар сона, аьнна, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна. Иззал цу Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, боккха оагӀув болаш хиннай из Хадижа. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, вай ма аллара, вайна ма харра, 40 шу даьлча тӀехьа вахьи ма дессадий цунна. ТӀаккха цу заманга цун 40 шу далалехьа, мишта Ӏамал яьй цар, мишта Ӏибадат даьд цар, Даьлах тешаш хинна ма хьадарий Ӏа, цу хьакъехьа йистхила вайна. Вай Ӏарбий Яман мехка, Хьиджаз мехка, Шам мехка, Ирак мехка. Йиъ метташка бахаш хиннаб Ӏарбий. ТӀаккха вайна хӀанз укх сахьате безаш бараш цу Хьиджаз мехка баьха, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, хьаваьннача метташка баьха болаш ба Ӏарбий ба-кх вай. Тхьовра вай ма аллара, цхьабараш, геттара кӀезига бараш, хьунафааш хиннаб, тхьовра ИбрахӀим пайхамаро, Даьла салам, кхайкадаьча, Даьла цаӀ веш дина тӀа хиннаб цхьабараш. ДукхагӀбараш ширкал деш, Даьлаца новкъостий бетташ, жӀаргашта Ӏибадат деш хиннаб. Цар цу хана яь йолаш йола Ӏамалаш хьажол деш хиннад цар. Хьажол деш хиннад цар, тхьовра ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, заманга денз хьа, амма бакъда хьажол хийца хиннад цар. Хьажола лаббайк хийца хиннай цар, талбия хийца хиннай цар. ТӀаккха берзан болаш тӀаваф деш хиннад цар. ТӀаккха Саибат, Бахьират, Василат, Хьам яхаш цӀераш техка цхьацца инкалаш хьарам яьй цар. Из хьажол ший ма дарра хийца хиннад цар из хьажол. Фу оалаш хиннад цар цу хьажолга? Из лаббайк оалаш хиннад цар? Эрс, вайнаьха меттала цо маӀан даьккхача, яхар аз. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك яхаш, лаббайк еш-кх вай, хьажол дийхкача, Ӏумрат дийхкача. Из фу яхар да? Веза Даьла, хьа амар кхоачашде эттав со, маӀан да-кх цун деза. Из хийца хиннай цар, из лаббайк. Цу юкъе ширкал чудаьккха хиннад цар. ТӀаккха ламазаш деш хиннад цар, шоай тайпара ламазаш деш хиннад цар, хьажол деш хиннад цар. ДукхагӀа цу шоай жӀаргашта, жӀаргашта лаьрхӀа урсаш хьекхаш, хьайбаш, дий хьона, хьайбий дулх Ӏоувтташ хиннад цар цу жӀаргашта хьалхашка. Дика долаш да ялаташ Ӏоувтташ хиннад, иштта цхьа тамашийна кегадаь Ӏибадаташ хиннад цар. А Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цунга вахьи далалехь, цкъа жӀарга сужда даь вац, е жӀаргех Даьла хийта вац. Корта йийха вац аьлар-кх из? ЖӀаргашта. Даьла АллахӀ цӀи йоацаш дӀахо долча жӀаргий цӀи яьккха, хӀаман урс хьакха вац. Цкъа къаракъ бенна хинна вац. ЗӀамига волча хана денз царна Дала цу кераста наьха, цу ширкал деш болча наьха ширкаллах Дала лораваь хиннав из, Даьла Элча, Даьла салам, зӀамига волча хана. Эггара тӀехьа цунга вахьи далалехьа, тӀехьарча шерашкахьа юстара ваьнна, адама юстара ваьнна, дӀа Хьира яхача хьагӀаре халвате а хайна, цу чу Ӏамал-Ӏибадат деш хӀама яьккхай цо. Цу чу даь долаш да Ӏибадат хӀанз укх сахьате вахьи мишта дессад цунна, дукха долаш да Ӏибадат уйла ярца хиннад цун. Уйла еш хиннай-кх цо, халкъ-Ӏалам кхеллар малув хьох. Из Даьла цаӀ хиларгахьа, цу халкъагахьа, Ӏаламгахьа, Даьла низагахьа уйла еш хиннай цо. ТӀаккха ламаз деш хиннад цо, марха кхоабаш хиннад цо, тхьовра ИбрахӀим-пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, леладеш хиннад аьнна, шийна хеза, шийга хьакхаьча долаш дола, хӀанз укх сахьате шийна ховш дола Ӏибадат деш хиннад цо. Цул тӀехьагӀа Веза хинна волча Дала вахьи а доссадаь, шариӀат белгал ма даьккхадий цунна, тӀаккха цу шариӀата тӀа дӀахо дӀавахав из. Ӏабдул-Мажид, АллахӀ ший раьза хилва хьона, хьавара, иштта цу Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, вахара наькъаш хьабелгалдара, Дала мукъалехьа, тӀехьа тӀайоагӀача программашка дӀахо дӀахьоргба-кх вай Даьла Элчанца, Ӏалайхи ссалату вассалам, дувзаденна белхаш. Хьамсара хьежархой, аз юха кердадоаккхаргда, тахан вай студе дакъа лоацаш вар МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Къахетам болаш Дала Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, вахар довза, цун сунната тӀехьадерза Дала иман, ислам, товфикъ лолда вайна. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد، يا حبيب الله.